ฟังสิ ได้ยินไหม เพลงสรรเสริญ ภูเขาสะเทือน รวมเปล่งเสียง ไปทั่วฟ้า จรดแผ่นน้ำ สูงลงมาจนต่ำสุด เสียงเพลงไม่มีจุดจบ ก้องกังวานทั่วสวรรค์ แผ่นดินร่วมกราบลง สรรเสริญนมัสการจอมราชา ผู้ครอบครองจักรวาล เพราะไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่า ผู้ควบคุมวันเวลา พระเยโฮวาห์ของเรา เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการ ขอฟ้าพระเจ้าอย่ายิ่งผู้เป็นนิรันดร์ เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์ และยกย่องพระนามร่วมกัน โอ้ ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงาม อยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวัน ทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกัน วันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ ร่วมกันเราผูกพันจิตวิญญาณ ต่อหน้าบัลลังก์เราเป็นเหมือน ท่วงทำนองร่วมขับขาน ถวายใจเป็นเครื่องบูชา ร้องว่าฮาเลลูยา มอบทุกสิ่งแด่พระองค์ แผ่นดินก้มกราบลงสรรเสริญนมัสการจอมราชา ผู้ครอบครองจักรวาล เพราะไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่า ผู้ควบคุมวันเวลา พระเยโฮวาห์ของเรา เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการ ขอฟ้าพระเจ้าอย่ายิ่งผู้เป็นนิรันดร์ เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์ และยกย่องพระนามร่วมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงาม อยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวัน ทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกัน วันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ เราชูมือขึ้น เราชูมือขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการ ขอฟ้าพระเจ้าอย่ายิ่งผู้เป็นนิรันดร์ เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์ และยกย่องพระนามร่วมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงาม อยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวัน ทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกัน วันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ ขึ้นโห่ร้องเป็นเพลงนมัสการ เข้าเฝ้าพระเจ้าอย่ายิ่งผู้เป็นนิรันดร์ เราถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์และยกย่องพระนามร่วมกัน ชื่นชมยินดีในช่วงเวลาที่งดงาม อยากจะให้เป็นเช่นนี้เรื่อยไปทุกวัน ทุกคนเข้ามาฉลองร่วมกัน วันนี้คือวันแห่งการสรรเสริญ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะทุกคน วันนี้นะคะ เนื่องจากในวันระลึกอนุชนนะคะ พวกเราอนุชนก็จะมานำทุกคนในที่แห่งนี้นะคะ มาร้องเพลงนมัสการร่วมกันนะคะ เพลงต่อไปนะคะ ถ้าใครร้องได้ก็ช่วยกันร้องนะคะ แล้วก็ช่วยกันปรบมือไปด้วยกันก็ได้ค่ะ แผ่นดินร่วมร้องเปรมปรี ในที่สูงอันชื่นบาน จักรวาลชื่นชมยินดี พระสิริของพระองค์ครอบครองอยู่เหนือโลกา เรายกย่องพระนามพระองค์ เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครและสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร พระองค์ทรงยุติธรรม ทรงรอบรู้ในทุกอย่าง พระปัญญาเหนือความเข้าใจ ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ครอบครองอยู่เหนือโลกา เรายกย่องพระนามพระองค์ เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครและสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร เรายกย่องพระ นามพระองค์ เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครและสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ ผู้ทรงฤทธิ์ เกรียงไกร พระสิริของพระองค์ ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ ครอบครองอยู่เหนือโลกา พระสิริของพระองค์ พระสิริของพระองค์ ฤทธิ์อำนาจ ของพระองค์ ครอบครองอยู่เหนือโลกา เรายกย่องพระนามพระองค์ เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครและสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ ผู้ทรง ฤทธิ์เกรียงไกร เรายกย่องพระนามพระองค์ เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครและสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ ผู้ทรง ฤทธิ์เกรียงไกร เสียงน้ำมากมายฟังคล้ายเสียงของพระองค์ แสงอาทิตย์ก็ดุจดังพระของพระองค์ พระสิริชัยทรงเต็มโลกา พระบารมีเฉิดฉายอย่างไม่อาจมีคำคำใดบรรยาย ขอพระเกียรติจงเป็นของพระองค์ ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์ พระสิริชัยทรงเต็มโลกา พระบารมีเฉิดฉายอย่างไม่อาจมีคำคำใดบรรยาย ขอพระเกียรติจงเป็นของพระองค์ ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์ ในข้อพระคัมภีร์เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 32 ข้อ 10 นะคะ กล่าวไว้ว่า พระองค์ทรงพบเขาในดินแดนทุรกันดาร ในที่ร้างเปล่าวังเวง พระองค์ทรงโอบล้อมเขา และทรงดูแลเขา ทรงรักษาเขาไว้ดังแก้วพระเนตรของพระองค์ ในเวลานี้นะคะ อยากให้เรารู้ว่าไม่ว่าเราจะเจออะไร พระองค์จะทรงคอยปกป้องรักษาเราอยู่เสมอ เพราะเราเป็นแก้วตาดวงใจของพระองค์ ทรงเรียกข้าว่าบุตรที่รัก และทรงชำระล้างบาปมากมาย ให้ข้าได้เข้าพบพระพระชิดใกล้ โอบกอดข้าด้วยอ้อมแขนอุ่นใจ แม้คนทั้งโลกหันหลังไป แต่พระองค์ทรงเดินเข้ามา ทำให้ชีวิตมีคุณค่า แม้ไม่มีใครที่เข้าใจ แต่พระองค์มองที่ข้างใน และทำให้ข้าได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นท่าเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรัก ไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต ติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิต อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ทรงเรียกข้า ทรงเรียกข้าว่าบุตรที่รัก และทรงชำระล้างบาปมากมาย ให้ข้าได้เข้าพบพระพระชิดใกล้ โอบกอดข้าด้วยอ้อมแขนอุ่นใจ แม้คนทั้งโลกหันหลังไป แต่พระองค์ทรงเดินเข้ามา ทำให้ชีวิตมีคุณค่า แม้ไม่มีใครที่เข้าใจ แต่พระองค์มองที่ข้างใน และทำให้ข้าได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นท่าเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต ติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิต อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ และข้าพลชาติเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต ติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิต อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ เพลงต่อไปนะคะ ขอให้เราสงบใจที่จะเตรียมตัวเตรียมใจเข้าสู่การนมัสการนะคะ ให้เราใคร่ครวญกับตัวเองว่าเรารักพระเจ้ามากแค่ไหนนะคะ ถ้าพระองค์จะถามเรา ว่าเจ้ารักเราหรือ เราจะตอบพระองค์เช่นไร เคยคิดไหม ถ้าพระองค์จะถามเรา ว่าเจ้ารักเราหรือ เราจะตอบพระองค์เช่นไร เคยคิดไหม เคยไหม และถ้าในวันนี้ ณ ที่แห่งนี้ที่เราอยู่ พระองค์เฝ้ามอง และถาม ถามเราทุกๆคน เราจะตอบเช่นไร จะเอามือวางที่ใจ แล้วบอกพระองค์ว่ารัก ลูกรักพระองค์มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรัก และจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์ ถ้าพระองค์จะถามเรา ว่าเจ้ารักเราหรือ เราจะตอบพระองค์เช่นไร เคยคิดไหม ถ้าพระองค์จะถามเรา ว่าเจ้ารักเราหรือ เราจะตอบพระองค์เช่นไร เคยคิดไหม เคยไหม และถ้าในวันนี้ ณ ที่แห่งนี้ที่เราอยู่ พ ทุกคน เราจะตอบเช่นไร จะเอามือวางที่ใจ แล้วบอกพระองค์ว่ารัก ลูกรักพระองค์มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรัก และจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์ จะเอามือวางที่ใจ แล้วบอกพระองค์ว่ารัก ลูกรักพระองค์มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรัก และจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์ จะเอามือวางที่ใจ แล้วบอกพระองค์ว่ารัก ลูกรักพระองค์มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรัก และจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์ ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์ ขอบคุณค่ะ Shu teˇ hkui suhˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ g'a yehˇ pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ baˬ hpawˇ laˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ ta haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ shu laiˉ pawˆ kuˬ piˇ leh yawˇ k'ai maˇ g'a. Chi teˇ shiˉ awˬ yanˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ bon maˍ leh, pawehˇ caˍ caˍ la k'oˆ ve pa taw leh venˇ paˍ paˇ ceˇ caˬ lo yawˇ k'ai taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw, yawˇ awˬ pon kaꞈ k'ai ve laˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ pon bon lawˬ piˇ sheˍ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ shiˍ laˇ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ pa hk'aw ngaˬ hui te tuˬ ve chi teˇ hpaˍ pa leh shawˉ teˇ hpaˍ pa le, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ 28 nyi shiˉ 6 nyi cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw chi teˇ hkui pawehˇ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ ve pa taw leh, gu kuiˬ gu cawˇ ve daꞈ kehˬ tuˬ te cawˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui cawˬ pa taw leh, 28 nyi 8 naˍ riˍ te leh 4 naˍ riˍ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ hk'a hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le laˬ laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ laˇ ve yoˬ le. A shu a ma puiˉ kaꞈ a ma teˇ geh ga daꞈ, caˇ tuˬ te puiˉ law k'o caˇ tuˬ hpawˇ te le, suh k'aˉ tawˆ puiˉ law k'o suh k'aˉ teˇ geh tawˆ a. Chaw jaˇ awˬ ji gu tuˬ cawˬ teˇ hpaˍ hk'a cawˇ cawˬ maˇ le. Chi pa taw leh, ngaˬ hui chi teˇ hkui caˉ daꞈ ve chaˇ teˇ g'uiˬ ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ yoˬ. Te puiˉ ve teˇ g'aˇ teˇ yaꞈ g'a ga daꞈ tuˬ ve htaꞈ 28 nyi law k'o, 8 naˍ riˍ awˬ yanˇ htaˇ, chaw kaꞈ gaˬ la tcuh gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui laꞈ shaˉ maˉ te paˍ caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ maˇ yehˇ law k'o, ciˉ k'u leh aˉ htaw teˇ hpaˍ yuˬ va laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui suh k'aˉ g'a tawˆ tuˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ pa taw leh, oˇ ve teˇ g'uiˬ law k'o, awˬ hk'aw hk'aˇ nawˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve a ciˉ yuˬ va laˇ sheˍ k'oˆ leh awˉ lawˉ teˇ maˬ shiˍ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ laˬ tuˬ ve ha pa suhˉ 11 nyi te leh 13 nyi awˬ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ Liꞈ hpu henˇ kanˉ henˇ cawˬ chehˇ ve le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˉ kaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ 11 nyi aꞈ loꞈ e mehˍ mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ, 11 nyi aꞈ loꞈ e leh, 13 nyi mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ k'o peuˬ tuˬ ve naˉ. Hk'e pa taw leh, teˇ g'aˇ le le awˬ yanˇ yuˬ taˇ leh awˬ laˬ laˇ sheˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi bon lawˬ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ พิเศษ cawˬ ve chi awˬ moˍ pehˬ leh henˇ tuˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ awˬ moˍ law k'o suhˉ viˆ teˇ g'uiˬ maˇ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve yawˇ hui gu hehˉ a ve kanˉ hk'a cawˬ leh oˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui awˬ moˍ pehˬ leh henˇ tuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ yanˇ chi hk'e le te pehˬ a ve maˍ laˇ ve shiˉ shiˉ chi teˇ g'uiˬ chi henˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o gu hehˇ ve awˬ lawn lonˉ ma chi hk'awꞈ henˇ tuˬ ve chi awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ ve hk'aw kanˉ te ve k'oˆ leh awˬ lawn chi ve awˬ tcuhˉ peuˬ teh a leh awˬ lawn lonˉ chi ve nyi leh henˇ tuˬ ve yoˬ le. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a maˍ laˇ tuˬ ve chi Hkiˬ teˇ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hoˉ saˍ laꞈ lonˉ gaˬ yuˬ le. Hk'e te leh, shinˉ nyi law k'o, maˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ ve kanˉ g'awˆ paˍ lonˉ yawˇ maˍ la tuˬ yoˬ. Hk'e te leh yawˇ maˍ ve awˬ yanˇ hk'aw lo saˍ laꞈ lonˉ gaˬ yuˬ yawˇ awˬ to tawˇ caˉ te laˇ tuˬ naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ tiˉ ve nyi kanˉ yawˇ htaꞈ tcuh piˇ hk'e le yawˇ g'a ga laˇ tuˬ yoˬ chi ve. Awˬ nu ve teˇ maˬ ngaˬ hui a sheh ve teˇ g'uiˬ kaꞈ yoˬ. Kanˉ hk'a lonˉ hk'aw teh a ve hk'e le, ngaˬ hui a suhˉ nyi awˬ moˍ lonˉ พิเศษ hpawnˬ daꞈ htaˇ, กรรมการ jehˬ hk'e le chaw jaˇ awˬ te caˇ yehˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o ngaˬ hui hkehˉ chaw haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ naˉ, bon kanˉ te tuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yehˬ a laˬ hk'e ngaˇ meˆ te leh awˬ piˍ hk'aˇ suh yoˬ awˬ hoꞈ awˬ ha nawˉ e ve oˇ hk'e le te leh te tuˬ ve งบประมาณ ngaˬ hui shawˍ nyi a ve ตุ๊กตา le awˬ hoꞈ awˬ ha a laˬ hk'e shehˆ shehˆ k'ai g'a yehˬ shawˍ a le. Teˇ yanˇ le le awˬ hk'aˇ gu leh oˇ hk'e le te tuˬ ve hk'a k'o, awˬ hk'aw k'awˇ a lawˬ a ciˉ awˬ shaˉ tawˆ g'a tuˬ ve a te leh awˬ hk'aˇ shawˍ a ve, แบบ teˇ k'o awˬ meuˇ meuˇ tawˆ la tuˬ naˉ chi teˇ hkui แบบ chi awˬ hk'aw nawˬ nyi sha leh shaˉ g'awˬ sha ve awˬ chi awˬ te paˍ awˬ pon kaꞈ maˇ haw jaˇ tuˬ ve le. Laiˉ g'a chehˇ dawˬ tuˬ ve a ciˉ k'ai lehˬ te a te ve. Hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ jaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ chi hk'e le yoˬ. Ngaˬ hui a ciˉ yawˇ ve awˬ ti taˆ taˆ maˇ cawˬ law k'o, yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ leh chi saˍ laꞈ ma teˇ g'uiˬ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui hk'awꞈ shawehˇ te maˇ k'oˆ caˇ tuˬ te htaˇ, awˬ shaˉ hawˉ heh jaˇ leh, bawehˇ dawꞈ daꞈ pa taw leh a ciˉ hkanˍ maˇ g'a k'oˆ laˇ le. Hk'e pa taw leh, ngaˬ hui kaꞈ oˇ aˉ k'aꞈ yehˬ leh chi ve awˬ piˍ ve awˬ kaꞈ a laˬ hk'e ngaˇ meˆ cawˬ law. Awˬ piˍ aꞈ kehˉ k'ehˍ naˉ, awˬ piˍ aꞈ kehˉ nyiˇ meˆ k'ehˍ. Hk'e k'o, awˬ ti daꞈ ve fuiˍ teh ve chi ve ngaˬ hui te tuˬ dawˇ leh shiˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui hpu tanˇ nyiˇ pawˆ shaw tuˬ yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ pawˆ teˇ k'o ngaˬ hui ciˇ caˬ ve kanˉ hk'aˇ kanˉ awˬ pon yehˇ tuˬ awˬ pon shaw tuˬ ve. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ hpawˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ ve dawˇ nawˇ ve awˬ nyi k'oˆ leh, a suhˉ nyi htaˇ kaꞈ shu shaˍ peuˬ laˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ shiˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ law k'o ha lehˬ bon hkawˇ awˬ pon k'oˆ leh shiˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ, teˇ g'aˇ le G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Shu teˇ hkui hk'a peu-eˬ tuˬ huˉ laˇ sheˍ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ awˇ ehˉ teˇ, yaˇ paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui ve Awˬ pa maˍ laˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ-oˬ. Nawˬ hui oˇ hk'e te ve k'o, suhˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ cawˬ la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ geh lawˬ sheˍ. Ka muiˬ liꞈ ka ve naˍ baꞈ 172, naˍ baꞈ 172. Hk'a peu-eˬ leh yaˇ nehˬ po bon lawˬ ve saˍ laꞈ yawˇ shiˉ laˇ. Hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ chiˇ mvuh shaˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ leh awˬ leh meuˇ maˇ cawˬ ve, nyi mawˬ g'a ve leh maˇ nyi mawˬ g'a ve htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi htawˇ kaꞈ daꞈ kehˬ jaˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ kuˬ hk'aw htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'uiˬ tuˇ, co ha g'uiˬ tuˇ tawˆ kuiˬ lo gaˬ la taˍ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a i g'a nuˇ kuiˬ chaꞈ chiˆ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htawˇ nawˬ chi hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'a g'a chiˇ mvuh ve, g'a te ve, nawˬ bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ ve, yaˇ nehˬ sheh k'ai ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ awˬ ha hpu chi hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, yaꞈ nyi bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi teˇ pawˆ daꞈ kehˬ jaˇ ve bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve hpehꞈ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ g'aw yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ, nawˬ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui g'a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ nawˬ g'aw yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ nyi htawˇ, a nuˇ chon ve yaˇ nehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le yaˇ nehˬ htaꞈ a yeˇ te leh taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le geh chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le g'a dawˇ nyi kuiˬ, yawˇ hui henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, laꞈ sheh htawˇ leh kanˉ g'a te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, leuˉ leh kaꞈ hkui peˍ g'a ciˍ leh k'ai k'ai la laˬ g'a te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ chaweh maˇ chaweh k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ hui lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ yuˬ law k'o hk'e, ngaˬ hui ceˇ caˇ htaꞈ sheh k'ai shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, Awˬ pa-oˬ, nawˬ yawˇ hui teˇ g'aˇ le le geh chehˇ piˇ sheˍ. Yawˇ hui kanˉ g'a te chehˇ ve hpaˇ htaˇ kiꞈ yaˇ nehˬ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, awˬ hoˉ awˬ naˬ te k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, pa htaˇ kaˇ ma kaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ g'aw yuˬ sheh yuˬ piˇ sheˍ. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui ceˇ caˇ saˍ laꞈ a ca niˇ ra, yawˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaꞈ g'a sheh k'ai ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ yawˇ awˬ hk'aw lo piˇ leh, ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ haˉ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ bon naꞈ piˇ g'a tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ g'aw yuˬ sheh yuˬ piˇ sheˍ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha, yaˇ nehˬ awˬ hk'aw lo a liˇ shaˍ k'oˆ ve htawˇ kaꞈ, 24 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ประธาน yaˇ miˇ ca uiˍ leh a liˇ ve yaˇ miˇ, 24 hk'awꞈ biˇ ve ponˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ g'a dawˇ nyi leh yawˇ laꞈ sheh g'a htawˇ leh hkui peˍ g'a ciˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ chehˇ piˇ ve pa taw, Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi yawˇ 24 hk'awꞈ gaˬ la taˍ peuˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo yawˇ kanˉ g'a te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le g'a te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ ve Awˬ ha hpu g'aw yuˬ sheh yuˬ piˇ sheˍ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa ca uiˍ leh a liˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ g'a te kuiˬ kanˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ bon shinˉ maˇ chaweh k'awꞈ naꞈ piˇ leh yaˇ miˇ chi htaꞈ hk'a dehꞈ hu g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ chehˇ piˇ sheˍ, ga piˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, lawˬ gaˇ sheˍ ve, ngaˬ hui chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve pa taw leh, miˬguiˬ chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ tawˆ hpawˇ lo iˉ kaˆ htuꞈ chehˇ ve yoˬ. Vietnam maˇ k'oˆ, mvuhˇ ceˇ tuˬ lo maˇ k'oˆ, mehˬ shaiˉ ceˇ haiˬ maˇ k'oˆ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ k'awꞈ jiˬ lo maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ htuꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui g'a dawˇ haˍ chehˇ ve yoˬ. Miˬ paˆ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ teˇ hpaˍ, ti mi teˇ hpaˍ g'a luˬ k'ai ve maˇ k'oˆ, iˉ shiˍ hko teˇ hpaˍ g'a luˬ k'ai ve maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ k'o yehˬ g'a paˆ leh chaw g'a g'a suh ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa nawˬ lehˬ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve, nawˬ nyi mawˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ Awˬ ha hpu chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Awˬ pa-oˬ, yawˇ hui awˬ pon ngaˬ hui dawˇ haˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teꞈ chiˉ ga piˇ maˇ g'a. Nawˬ ceh tiˉ, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'aˇ va leh nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ga piˇ sheˍ. Leuˉ leh kaꞈ, chaw g'a naˬ leh g'a suh ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ leuˉ leh chehˇ piˇ sheˍ. Yawˇ hui g'a dawˇ haˍ chehˇ ve, nyi ma g'a luˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ laꞈ sheh htawˇ piˇ leh yawˇ hui teˇ g'aˇ le le k'awꞈ dawˇ sha ga sha la tuˬ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ piˇ sheˍ leh, Awˬ pa G'uiˬsha lawˬ gaˇ sheˍ ve chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ laiˉ jawˇmawˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ ve kanˇ paˆ yawˇ aˉ yanˇ heuˆ gaˇ jaˇ pa taw, maꞈ laiˉ kaꞈ te chehˇ ve yoˬ. โดยเฉพาะ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chaw htawˇ kaꞈ shehˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ Haˍmaˆ chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, Heˍsonˍlaˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍmenˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ k'oˆ, shehˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chaw htaˇ htawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi haꞈ shaˉ piˇ sheˍ, ga piˇ sheˍ leh, yawˇ geh chehˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le htawˇ kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ ve nawˬ nyi haꞈ shaˉ ve awˬ hawˉ lo chehˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, g'a naˬ g'a gawˬ chehˇ ve chaw hpaw hk'e te leh te chehˇ ve, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ geh chehˇ piˇ sheˍ. Miˬguiˬ chaw yaˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ nyi ma beuˆ pehˇ leh yawˇ hui htaꞈ ca caˍ ca taw piˇ tuˬ htawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le le g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve cawˬ taˍ ve a ciˉ taˇ leh, chaw hpaw hk'e te chehˇ ve teˇ moˍ geh htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Leh Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve ceˇ caˬ saˍ laꞈ mawꞈ k'aw htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ hto maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ceˇ caˬ saˍ laꞈ nyi teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ ha k'oˆ g'a yaw ve teˇ ceuˬ le le htawˇ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lo laˬ taˍ ve Awˬ ha hpu awˬ hawˉ lo chehˇ leh, yaw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ deˇ deˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ sheˍ. Yawˇ ve yehˬ k'a yehˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, leh ngaˬ hui ceˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw yawˇ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo kaꞈ nawˬ bon shiˉ maˇ chaweh k'awꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo ภารกิจ คริสตจักร nawˬ geh lo ve ceˇ caˬ awˬ kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ awˬ moˍ maˇ k'oˆ, cawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le teˇ moˍ le le awˬ hk'aw lo กรรมการ hk'a te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha geh lo cawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ chaweh k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ law piˇ leh, ngaˬ hui ceˇ caˬ chi teˇ nyi kehˉ teˇ nyi k'ai la feˍ la uiˍ la mvuh la tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Leh kaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha chehˇ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ maˇ chaweh k'awꞈ naꞈ laˇ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo shaw shaw shiˍ shiˍ hk'a dehꞈ teꞈ k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ taˍ hk'awꞈ pa yawˇ mehˆ suˉ laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. A menˬ. Bon lawˬ hkawˇ na sheˍ, bon lawˬ hkawˇ na sheˍ, ngaˬ hui bon lawˬ ve hkawˇ a ciˉ na laˇ sheˍ. A menˬ. Hpu taˇ shaw ve yaˇ miˇ awˬ moˍ, shaw shehˉ htaˇ liꞈ hkawˇ ka ve caˇ laˇ i maˇ yaˇ nehˬ. ใจข้า ถวายแด่พระองค์ พระเจ้าข้ามอบทั้งวันทั้งชีวิต ทั้งหมดทุกสิ่งที่มี เป็นเครื่องถวายพระสิริ พระเจ้าข้ามอบทั้งวันคืนที่มี เพื่อสรรเสริญทั้งชีวิต เป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย พระเจ้าข้ามอบ Mvuhˇ naw ma hk'oˆ shehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha yoˬ. Mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ te hpanˍ shehˍ hpaˇ teˇ ceuˬ le le awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha leh mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ nawˬ ve tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu suh mawˇ jeˬ ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve nawˬ naꞈ laˇ taˍ ve hpu suh htaꞈ yuˬ veu laˇ leh, nawˬ ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon taˇ laˇ taˍ peuˬ. Hteˇ ve cawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo g'a taˇ ve shaw teˇ laꞈ sheh le le htaꞈ awˬ bon 30 pun, 60 pun, 100 pun naꞈ piˇ sheˍ. Hpu taˇ chi hk'a peu-eˬ Htaiˍ hk'awꞈ pa Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hawˉ lo chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Liꞈ hpu kaw ve shaˍ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ 6, ka naˉ ehˉ 1 te leh 3 hk'a gaˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te cawˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le nawˬ awˬ pon daꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tuˬ, nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˇ yawˇ yaꞈ yaꞈ te-oˆ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, ka tiꞈ piˇ taˍ ve tawˇ awˉ lawˉ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ ve saˍ laˍ niˇ lan. สวัสดีครับ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ bon shinˉ teˇ g'aˇ le le cawˬ piˇ-oˆ leh, laꞈ k'awꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ laꞈ k'awꞈ tawˇ yaw leh laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ leh, ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ yaˇ k'oˆ piˇ ve le, nawˬ hui sheh k'ai teˇ yanˇ htaˇ viˆ k'aˆ taˇ te le, taˇ kawˆ nyi ma haˍ haˉ hk'aw cawˬ leh te k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ law k'oˆ ve yawˇ aꞈ kehˉ k'awꞈ viˆ ve leh k'awꞈ k'awˆ ve. Awˬ lawn k'o, chi teˇ pawˆ ngaˬ tcuhˍ taˇ la cawˬ, awˬ lawˉ teˇ pawˆ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ laˬ ve cawˬ, teˇ pawˆ le le aꞈ peu daꞈ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw k'o, teˇ pawˆ le le laˬ, ngaˬ taˆ la teˇ yanˇ htaˇ cawˬ, awˬ moˍ yaˇ yawˬ ehˉ ve awˬ ta te leh taˆ la ve le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi cawˬ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ ehˉ awˬ ta te leh k'awꞈ taˆ la leh, awˬ vuiˬ g'a taˆ chehˇ pa taw leh, awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ a ciˉ maˇ shuˍ lo mehˍ le. Awˬ lawn k'o, awˬ vuiˬ taˆ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ ta te leh, hk'aˬ hk'e te leh yawˬ ehˉ chi ma ma co ha hpawˇ caˍ piˇ taw piˇ g'a tuˬ cawˬ, hk'a cawˇ g'a dawˇ nyi k'oˆ ma le. K'o G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Chi teˇ ha pa cawˬ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ ve awˬ ha pa k'oˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, awˬ lawn teˇ shiˉ ngaˬ hui Sunday school dawˇ nawˇ ve awˬ nyi g'a te k'ai peuˬ le. Hk'e te yaꞈ nyi yaˇ nehˬ ve dawˇ nawˇ ve awˬ nyi le, Htaiˇ suhˍ hpa, ngaˬ hui Htaiˇ suhˍ hpa awˬ hawˉ hk'aw chehˇ leh, Htaiˇ suhˍ hpa cawˬ chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo, ngaˬ dawˇ k'o chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi teˇ shiˉ le le yawˇ hui G'uiˬsha bon lawˬ leh chiˇ mvuh leh te k'ai chehˇ ve. K'o yaꞈ nyi k'o ngaˬ hui ceuˇ caoˬ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ vuiˬ yuˬ leh sheh k'ai ve le. K'o leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Chiˇ mvuh ve liꞈ 127 k'oˆ a cawˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ leh, awˬ tehˬ awˬ na laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ a le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ k'o, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ cawˬ ngaˬ hui puiˉ ngaˬ hui hpehꞈ leh ngaˬ hui te g'a ve maˇ heˆ mehˍ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ tehˬ tehˬ k'o, G'uiˬsha ve geh awˬ shiˉ awˬ ka ngaˬ hui htaꞈ awˬ pa awˬ e htaꞈ peꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ hpehꞈ ve k'oˆ ma. Liꞈ hpu chi teˇ tawn k'oˆ kaˇ k'o, yehˬ ka k'oˆ laˇ k'o G'uiˬsha cawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ, G'uiˬsha cawˬ yehˬ ka kawˍ shehˍ hpaˇ k'oˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e te yaˇ chi teˇ g'uiˬ kaꞈ g'a k'awꞈ na g'a tuˬ loˍ ve cawˬ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui cawˬ ngaˬ hui awˬ to ve awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve mehˍ. G'uiˬsha cawˬ ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ tcuh laˇ leh, awˬ pa awˬ e awˬ hawˉ chehˇ tcuh ve k'oˆ ma. Chi Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a k'o le. Caˉ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ, teˇ geh G'uiˬsha geh awˬ bon k'awꞈ lawˬ shaˍ le. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ G'uiˬsha, nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ caˉ te leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve yaˇ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve, leuˉ leh nawˬ ve yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ shiˍ tuˬ awˬ pon nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la peuˬ. Nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw dawˇ hk'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ tsuhˇ kehˬ tsuhˇ hpu laˇ leh, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ga laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hawˉ lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Hkriꞈ awˬ hk'aw na yuˬ puiˉ ve yaˇ nehˬ, awˬ lawn lonˉ ma chi hk'e teh gaˇ le. Awˬ yanˇ kaꞈ maˇ cawˬ maˇ-oˬ leh, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, 1 leh 3 cawˬ. Ngaˬ hui ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ cawˬ bvuhꞈ paˍ cawˬ Pawˇluꞈ k'oˆ maˬ. Pawˇluꞈ cawˬ a shu le. Pawˇluꞈ k'o chaw haˉ paˍ lonˉ, yehˬ ka kaꞈ maˇ cawˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te leh yaˇ nehˬ awˬ lawn k'awꞈ bvuhꞈ a k'oˆ maˬ yawˇ. Yaꞈ htaˇ k'awꞈ k'ai le, yaˇ k'o awˬ pa awˬ e hk'awˇ g'a na k'oˆ cawˬ Pawˇluꞈ bvuhꞈ a ve. Pawˇluꞈ cawˬ yehˬ ka kaꞈ maˇ cawˬ, yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ bvuhꞈ a ve cawˬ na g'a tuˬ laˇ, yonˍ g'a laˇ, laiˉ g'aˇ nyi ma hk'aw oˇ hk'e dawˇ chehˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi taˆ k'o le, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5, 20, 22 k'o aˬ htoꞈ ma awˬ lawn k'oˆ le. Pawˇluꞈ awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ ve, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, awˬ miˇ ma k'o awˬ hpawˇ ve awˬ hk'awˇ g'a na ve le. Awˬ hpawˇ k'o awˬ miˇ ma g'a haꞈ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma cawˬ teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ ve awˬ lawn k'oˆ a ve le. Caˉ leh k'awꞈ nyi taˆ k'o, 23, 5, 23 k'awꞈ k'oˆ a ce, 25 k'o Hkriꞈ cawˬ yawˇ ve awˬ to ce awˬ moˍ yaˇ taˇ piˇ ve. Awˬ moˍ yaˇ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ hk'aˬ suh pa Hk'aˬ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yawˇ te ve kanˉ hk'aw hk'a yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le chaw G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve, awˬ moˍ yaˇ k'oˆ chaw cuˉ caoˬ yoˬ. Hkriꞈ lehˬ cuˉ caoˬ ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve, ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ve awˬ lawn Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 6 hk'aw maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, ngaˇ yehˬ ka awˬ lawn, awˬ hpawˇ awˬ miˇ awˬ lawn, cuˉ caoˬ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ cuˉ caoˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ, chi aꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ chi G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi mawˬ mehˍ le. A hk'e le maˇ heˆ mehˍ. Pawˇluꞈ yawˇ a hk'e le yawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cuˇ leh bvuhꞈ tawˆ la ve awˬ yanˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ dawˇ pawnˍ leh te tcuh laˇ ve, chi htaꞈ pa taw, yaꞈ htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai ve Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, chi ve hk'e te cawˇ ve yoˬ. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo na yuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ nehˬ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon cawˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ, na yuˬ ve teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui g'a na g'a k'oˆ ma. Na yuˬ chi teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e hk'aw na yuˬ, awˬ miˇ awˬ hpawˇ htaꞈ na yuˬ, cuˉ caoˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na yuˬ, na yuˬ chi awˬ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ tiˉ ve yoˬ. Heˍlaˍsaˆ liꞈ teˇ hkawˇ teˇ yanˇ ve, na yuˬ k'oˆ chi, Heˍlaˍsaˆ k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ le, hupakoute k'oˆ le, hupakoute. Chi ve chi, nyiˇ hkawˇ laˬ le, hupa chi, mvuhˇ hpi chehˇ a ve, awˬ hk'oˆ chehˇ a ve, awˬ hk'oˆ chehˇ a ve k'oˆ gaˇ mehˍ le, mvuhˇ hpi chehˇ a ve k'oˆ gaˇ mehˍ. Koute k'oˆ a ma le, g'a kaˇ ve na ve, awˬ hk'oˆ chehˇ ve mvuhˇ hpi chehˇ ve htaꞈ na yuˬ, henˇ yuˬ k'oˆ gaˇ k'oˆ ma tcuhˉ kuiˬ. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui nyi mawˬ le, awˬ hk'oˆ chi yaˇ nehˬ ve awˬ hk'oˆ aˬ htoꞈ ma chehˇ ve le. Awˬ pa awˬ e G'uiˬsha teh a ve, G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ a ve, awˬ pa awˬ e yehˬ shehˍ ma yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ hk'oˆ a shu chehˇ a le. Cuˉ caoˬ, awˬ moˍ yaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ cuˉ caoˬ teh a ve, yawˇ laꞈ ka hk'oˆ hk'aˬ suh leh, cuˉ caoˬ awˬ hk'oˆ a shu chehˇ a le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˉ k'oˍ hpehꞈ ve, chi k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ yaˍ cawˬ, i ve awˬ yaˍ cawˬ, uiˍ ve awˬ yaˍ hk'awˇ g'a na ve k'oˆ ve, nehˬ ve awˬ naˬ k'o, mvuh ve hk'awˇ g'a na ve, hk'e yaˇ nehˬ k'o, ngaˬ hui ca k'oˆ laˇ k'o, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ cawˬ, i jaˇ ve nehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ naˉ le. Yehˬ ka hk'aw k'o, chi htaꞈ pa taw, yaˇ cawˬ, awˬ pa awˬ e hk'awˇ g'a na ve, G'uiˬsha chi hk'e te hpanˍ ve, hk'e awˬ pa awˬ e a shu hk'awˇ g'a k'awꞈ na tuˬ le. Cuˉ caoˬ hk'aw chehˇ k'o, cuˉ caoˬ hk'awˇ g'a na ve, hk'e cuˉ caoˬ a shu hk'awˇ g'a na tuˬ le. G'uiˬsha hk'awˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a na ve, yaꞈ nyi cawˬ, ngaˬ hui cawˬ teˇ hpawˇ k'oˆ laˇ k'o, yaˇ, G'uiˬsha ve yaˇ mehˍ co ha hpawˇ, hk'e dawˇ nyi tuˬ cawˬ le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn, yaˇ nehˬ chi ve teˇ co-e cawˬ maˇ awˬ k'o, cuˇ yiˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh, cuˇ yiˍ ve awˬ co-e htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e ve cawˬ yehˇ maˇ hpehꞈ ne, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ hawˍ ne, awˬ pa awˬ e hk'awˇ ca na teˇ k'o leh maˇ caˇ maˇ lehˬ, oˇ hk'e ca dawˇ ve dawˇ hk'aˇ ca cawˬ puiˉ a le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hpanˍ cawˬ, G'uiˬsha cawˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ pa taw leh, yawˇ hpanˍ chi yawˇ dawˇ law kuiˬ cawˬ k'oˆ ma. Awˬ pa awˬ e hk'awˇ na k'oˆ cawˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ teˇ g'uiˬ nawˬ g'a henˇ shiˍ ve ma. Awˬ pa awˬ e geh awˬ pa awˬ e hk'awˇ na k'o, G'uiˬsha hk'awˇ na yuˬ hk'e le hpehꞈ ve naˉ. Chi ve a yehˉ uiˍ a le, chi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ nehˬ hpehꞈ teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn k'o, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve hko hawˉ hk'a te g'a htawˇ kaꞈ, tawˇ naˉ ve liꞈ yawˇ bvuhˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ pa nawˬ e k'oˆ maˍ laˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ-oꞈ k'oˆ a mehˍ le. Hk'a dehꞈ na yuˬ-oꞈ. Na yuˬ chi teˇ maˬ chaw cuˇ yiˍ maˍ yiˍ uˉ nawˬ nehˆ hk'aw na yuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ le. Nawˬ g'a shiˍ g'a kaˇ peuˬ ve k'o, nawˬ g'a shiˍ g'a kaˇ awˬ hk'aˇ suh taˇ heꞈ g'a k'awꞈ te tawˆ la k'oˆ maˬ. Chi chaw na yuˬ ve tcuhˉ kuiˬ le. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hkawˇ g'a na yuˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw k'o, awˬ pa awˬ e chaw ngaˬ hui awˬ hk'oˆ aꞈ teˇ hk'ehꞈ chehˇ a ve mehˍ le. G'uiˬsha hpanˍ ve, G'uiˬsha hpanˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw k'o ngaˬ hui chaw shuˍ daꞈ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ hk'aˇ ngaˬ hui ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ awˬ pa awˬ e awˬ hawˉ g'a chehˇ ve, awˬ pa awˬ e cuˇ caˍ awˬ hawˉ g'a chehˇ ve, cuˇ caˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hawˉ g'a chehˇ ve, awˬ hk'aˇ chi teˇ g'uiˬ ngaˬ hui g'a na g'a tuˬ loˍ ve. Chi htaꞈ pa taw, na yuˬ ve chi a yehˉ uiˍ ve leh hkunˉ hawˉ hk'aˇ Sawˉlaꞈmonˍ htawˇ kaꞈ yaˇ nehˬ awˬ g'aˇ piˇ ve, nawˬ cuˇ yiˍ g'a tuˬ k'o, awˬ pa awˬ e hkawˇ g'a na ve. Yaꞈ nyi teˇ hpawˇ k'awꞈ dawˇ nyi k'o, yaˇ laiˉ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ paˍ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve cawˬ maˇ mehˍ le. Yawˇ hui ve a shaꞈ hk'aw k'awꞈ hpfuhˆ nyi sheˍ. Maˇ awˬ k'o yaˇ oˇ ve chi awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na yuˬ puiˉ ve jaˇ law k'oˆ ve. Chi a hk'e le mehˍ le, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ce, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ piˇ a ve ce, awˬ bon cawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui g'a na yuˬ k'o le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn chi na yuˬ chi tawˇ piˇ hkawˇ k'oˆ maˬ. Tawˇ piˇ hkawˇ k'oˆ laˇ k'o chi maꞈ poˍ lonˉ leh maꞈ yaˇ piˇ hk'e ve le, nawˬ maˇ g'aꞈ te k'o maˇ hpehꞈ. Nawˬ maꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve ceh ceh chi maꞈ poˍ lonˉ ve awˬ hoˉ hkawˇ g'a na yuˬ leh g'a g'aꞈ te ve tawˇ piˇ hkawˇ. Nawˬ aꞈ a hk'e le hto maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Nawˬ aꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca maˍ laˇ ve a hk'e le tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Nawˬ na yuˬ gaˇ maˇ na yuˬ gaˇ maˇ g'aꞈ te gaˇ kaꞈ nawˬ aꞈ cawˬ ve oˇ hk'e le tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Chi ve chi tawˇ piˇ hkawˇ. Maꞈ yaˇ chi yawˇ maꞈ poˍ lonˉ a awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh hk'aˬ hk'e mvuh g'a na yuˬ tuˬ le. Yawˇ maꞈ yaˇ te chehˇ ve teˇ co-e ma k'o, yawˇ maꞈ poˍ lonˉ ve hkawˇ g'a na yuˬ ve yoˬ. A heˆ laˇ. Hk'e ngaˬ hui yaˇ nehˬ kaꞈ G'uiˬsha co ha hpawˇ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve maꞈ yaˇ. Hk'e G'uiˬsha tcuh laˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ g'uiˬ chi tawˇ piˇ hkawˇ hk'e le ngaˬ hui g'a te na yuˬ k'oˆ ma. Chi tawˇ na yuˬ chi teˇ maˬ chi a hk'e le ve tawˇ hkawˇ hk'e k'oˆ baˬ hto baˬ ve maˇ heˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a miˉ chaˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ le, g'aꞈ te tuˬ ve tawˇ hkawˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui g'a na yuˬ tuˬ loˍ k'o, na yuˬ ve chi G'uiˬsha htaꞈ cawˇ ve, a maˇ te leh G'uiˬsha htaꞈ cawˇ le k'oˆ lo k'o, G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ cawˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ k'o hk'aˬ hk'e te hpanˍ le. Cuˇ caˍ, cuˇ caˍ peuˬ k'o awˬ moˍ yaˇ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ, awˬ pa awˬ e, awˬ pa awˬ e peuˬ k'o yaˇ. K'o yaˇ chi awˬ pa awˬ e htaꞈ na yuˬ, awˬ pa awˬ e k'o cuˇ caˍ na yuˬ, cuˇ caˍ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na yuˬ. Chi ve chi G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ cawˇ ve k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Maˇ awˬ k'o ngaˬ hui na yuˬ chi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma awˬ hk'aˇ cawˇ leh na yuˬ chehˇ ve le. Chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to g'a na nyi tuˬ loˍ mehˍ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ k'o, ngaˬ hui ve awˬ moˍ dawˇ hk'aˇ maˇ cawˇ k'o, ngaˬ hui maˇ na yuˬ gaˇ. Yaˇ nehˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ yawˇ hui te gaˇ ve a loˍ maˇ cawˇ k'o, yawˇ hui kaꞈ maˇ na yuˬ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ chi awˬ hawˉ chehˇ ve chaw chi mvuhˇ hpi chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e hk'aw na yuˬ ve chi G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ k'oˆ ve. Nawˬ pa nawˬ e cuˇ yiˍ cawˬ maˇ cawˬ maˇ caˉ daꞈ. Nawˬ pa nawˬ e shu hk'e le maˇ cheuˬ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Nawˬ g'a na yuˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw k'oˆ k'o, G'uiˬsha awˬ pa awˬ e teh ve awˬ hk'ehꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'oˆ ma. Awˬ pa awˬ e awˬ hk'ehꞈ cawˬ awˬ yanˇ awˬ hk'oˆ chehˇ a ve, chi htaꞈ pa taw yaˇ cawˬ hk'aˬ hk'e taw cheuˬ, awˬ pa awˬ e kehˉ hk'aˬ hk'e taw nyiˇ pun cheuˬ htawˇ kaꞈ, yaˇ k'oˆ cawˬ awˬ pa awˬ e hk'aw g'a na yuˬ ve. Hk'aˬ htaˇ le ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hk'aw na yuˬ tuˬ maˇ loˍ k'o, awˬ pa awˬ e G'uiˬsha hk'aw maˇ chehˇ ve maˇ heˆ k'o G'uiˬsha caˇ daꞈ ve awˬ lawn teˇ g'uiˬ te tcuh laˇ k'o, ngaˬ hui na yuˬ tuˬ maˇ loˍ le. Oˇ ve awˬ leuˉ k'o ngaˬ hui g'a na yuˬ ve, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh maˇ suh, ngaˬ hui dawˇ cawˇ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ, chi ve yoˬ. G'uiˬsha cawˇ ve k'oˆ ve le na yuˬ chi. Hk'e ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ pa awˬ e htaꞈ na yuˬ g'a tuˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo, yaꞈ htaˇ k'oˆ ve le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ k'o, ngaˬ hui chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ g'a dawˇ nawˇ k'oˆ ma. K'oˆ gaˇ k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 2 ka naˉ 8 hk'aw k'oˆ a le, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a chaw ngaˬ hui te leh g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ gaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a caˉ daꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw g'a uiˍ la mvuh la g'a ve leuˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw na yuˬ ve chaw henˇ yuˬ kuiˬ ve daꞈ jaˇ teˇ g'aˇ, yawˇ Awˬ pa G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh hk'aˬ hk'e ceh ceh na yuˬ le. Ngaˬ hui awˬ ta laꞈ ka hkuˇ hk'aˬ suh htaˇ hk'a gaˬ na yuˬ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ gaˇ k'o, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh awˬ g'a caˉ daꞈ g'a uiˍ la mvuh la chehˇ ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ co ha hpawˇ ve yaˇ na yuˬ ve chi teˇ maˬ te maˇ g'a shiˍ lo k'o le, dawˇ nyi tuˬ cawˬ mehˍ le. Htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ maˬ nawˬ hk'a dehꞈ na g'a-oˬ ve laˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ maˬ maˇ na g'a shiˍ leh, leuˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ yonˍ g'a shiˍ leh, haˍ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e htaꞈ na yuˬ tuˬ ve leh laiˉ g'aˇ cuˇ caˍ htaꞈ maˇ na yuˬ gaˇ ve, cuˇ caˍ awˬ hawˉ maˇ chehˇ gaˇ ve, chi ve chaw ngaˬ hui g'a k'awꞈ k'awꞈ la le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ chaw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh na g'a chehˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ hk'aˬ hk'e ceh teꞈ k'ai g'a chehˇ ve le. Chi ve a yehˉ uiˍ a mehˍ le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw maˇ yonˍ k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e te ca haꞈ yuˬ g'a k'oˆ ve awˬ hk'aˇ cawˬ. Yaˇ cawˬ awˬ pa awˬ e hkawˇ g'a na k'oˆ ve, awˬ pa awˬ e kaꞈ cuˇ caˍ hk'aw chehˇ, cuˇ caˍ hkawˇ g'a na k'oˆ cawˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ. Chi hk'e maˍ ve maˇ heˆ law. Hk'aˬ teˇ g'aˇ cheuˬ k'o, oˇ teˇ g'aˇ hkawˇ na ve law. Hk'aˬ teˇ g'aˇ hpu shi peh k'o, oˇ teˇ g'aˇ k'o tawˇ hehnˇ ve law, tawˇ yaw k'o, oˇ hpaˇ hkawˇ g'a na ve, oˇ hk'e k'ai ve miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ chaw, G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ chaw oˇ hk'e maˇ heˆ. K'o ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ g'aꞈ tuˉ leh g'aꞈ te g'a tuˬ chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ mehˍ le. K'o nawˬ cuˇ caˇ taˇ te. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu chi teˇ tawn k'oˆ a le, nawˬ te daꞈ leh nawˬ g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon ceh na yuˬ chaw, awˬ bon kaꞈ cawˬ le. Aˬ htoꞈ ma le, cuˇ yiˍ g'a ve mehˍ le. Na yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ cuˇ yiˍ g'a mehˍ le. Cuˇ yiˍ chaw, uˉ neˬ nehˆ hk'aw cuˇ yiˍ ceh teˇ mehˆ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ hk'aw chehˇ tuˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve chehˇ tuˬ, chi cuˇ yiˍ tawˇ naˉ ve liꞈ 13 te k'oˆ leh, cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ paˍ lehˬ, awˬ pa maˍ piˇ ve tawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma uiˍ ve chaw lehˬ, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ nyi mawˬ puiˉ. Tawˇ naˉ ve liꞈ cawˬ, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le, teˇ nyi teˇ dawˬ le, ka naˉ uiˍ teˇ maˬ g'aw k'o le, teˇ ha pa k'o, teˇ pawˆ g'aw peuˬ k'oˆ ma tawˇ naˉ ve liꞈ ce. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chaw mawˇ kaꞈ g'aw hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ yaꞈ nyi cawˬ 15 nyi le. K'o, tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ 15 g'aw, shawˉ pawˍ 16 k'o 16 g'aw, ha pa peuˬ leh k'o nawˬ teˇ jaw g'aw peuˬ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ lawn k'o, tawˇ naˉ ve liꞈ chaw 31 maˬ cawˬ ve ka naˉ uiˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ kaˇ k'o, tawˇ naˉ ve liꞈ hk'a dehꞈ g'aw le. Ngaˬ kaꞈ ngaˬ yaˇ paˍ ngaˬ geh maˇ chehˇ leh, oˇ nyiˇ g'aˇ kuˉ hteꞈ chehˇ-oˬ. Ngaˬ kaꞈ yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ nyi le, 15 nyi, 15 nyi k'o, tawˇ naˉ ve liꞈ 15 mehˍ k'oˆ piˇ k'o, yawˇ hui oˇ hk'e te hto piˇ-a naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ na yuˬ maˇ na yuˬ, g'aꞈ te maˇ g'aꞈ te cawˬ, yawˇ leh G'uiˬsha cawˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ naˉ ve liꞈ k'o, cuˇ yiˍ g'a ve le, cuˇ yiˍ cawˬ ve vaiˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw, Luˉkaꞈ liꞈ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ maˇ k'oˆ le, uiˍ la leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ uiˍ la ve k'oˆ a, a jaˇ tuˬ maˇ loˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw k'o, na yuˬ puiˉ k'o cuˇ yiˍ g'a ve, ci Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw na yuˬ ve, ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ ve ตัวอย่าง daꞈ jaˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Awˬ pa G'uiˬsha ceh tiˉ na yuˬ mehˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ yawˇ awˬ pa shu leh Yoˇsehꞈ, Yoˇsehꞈ hk'aw kaꞈ na yuˬ ve yawˇ. Yawˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw leh chi yawˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ kaꞈ uiˍ la mvuh la ve chi yoˬ. Ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ 1 lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ hpanˍ ve ka naˉ uiˍ 1, ka naˉ ehˉ 2, Aˍdanˍ Eˇvaˍ hpanˍ hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ huiˉ maˬ awˬ hpawˇ awˬ miˇ yehˬ ka, G'uiˬsha yehˬ ka taˍ kawˍ naˉ peuˬ leh, ka naˉ uiˍ 1:28 k'awꞈ k'oˆ a ce, G'uiˬsha yawˇ huiˉ maˬ yaˇ cawˬ tuˬ awˬ pon awˬ bon naꞈ piˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ ngaˬ hui nyi mawˬ laˇ. G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ peuˬ k'o, chaw yaˇ hpanˍ ve, hk'e te yehˬ ka kaꞈ G'uiˬsha kawˍ ve, kawˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, awˬ bon awˬ shinˉ aˬ htoꞈ ma le, awˬ shinˉ awˬ ka aˬ htoꞈ ma le, yaˇ, yaˇ k'awꞈ peꞈ laˇ ve, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaꞈ, Pawˇluꞈ kaꞈ, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te ve aˬ htoꞈ ma le, cuˇ caˍ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ hk'aˬ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw hk'a yuˬ chaw, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ cuˇ caˍ hpehꞈ ve G'uiˬsha chaw oˉ k'oˍ shiˍ. Hk'e te Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5:22 hk'aw k'awꞈ k'oˆ ve, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ suhˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw k'ai ve chi Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 6, yaˇ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve awˬ shinˉ awˬ ka laˬ ve awˬ lawn, chi ve chaw a hk'e le maˇ heˆ k'oˆ ve ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chaw mvuhˇ naw ma miˬguiˬ maˇ hpanˍ shiˍ htaˇ kaꞈ, kanˉ hk'aˇ chi teˇ g'uiˬ chaw teˇ naꞈ kaꞈ cawˬ peuˬ k'oˆ ve, yaꞈ nyi aˉ nyi ve kanˉ hk'aˇ maˇ heˆ. Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh gaˬ la chaw aˬ htoꞈ ma le. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le awˬ pa awˬ e hkawˇ g'a na yuˬ ve mehˍ le. Awˬ pa awˬ e kaꞈ cuˇ caˍ awˬ hawˉ chehˇ pa taw leh cuˇ caˍ hkawˇ g'a na yuˬ ve, cuˇ caˍ kaꞈ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ g'a na yuˬ ve, chi Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve na yuˬ puiˉ ve yaˇ leh, na yuˬ ve teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui g'a na g'a le. Awˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw ngaˬ hui g'a na yuˬ ve, hk'e te aˬ htoꞈ ma pa taw teˇ g'uiˬ ngaˬ hui g'a na yuˬ ve, chi teˇ g'uiˬ ngaˬ hui g'a na g'a tuˬ loˍ le. A yehˉ uiˍ jaˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ pon ceh teˇ k'oˆ ma na yuˬ cawˬ. Ca nyi laˇ k'o le, aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha ngaˬ hui na yuˬ tcuh na yuˬ tcuh leh, awˬ bon cawˬ ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ, cuˇ yiˍ cawˬ tuˬ leh, awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yan ve yaˇ hpehꞈ tuˬ, yaˇ cawˬ yehˬ ka awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve yaˇ hpehꞈ k'o le, awˬ baˬ hpawˇ e tawˆ e k'o pa haˉ maˇ cawˬ. Shu aꞈ kaꞈ yawˆ yan puiˉ ve yoˬ. Shu aꞈ kaꞈ taˍ uiˍ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi cawˬ, yaˇ nehˬ ve dawˇ nawˇ ve awˬ nyi, ngaˬ hui kaꞈ yaˇ cawˬ deˇ deˇ leh le, a shu yawˇ ve yaˇ hk'a dehꞈ chaˍ nyi sheˍ le. Ngaˬ hui ve yaˇ cawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai chehˇ le. Ngaˬ hui ve hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ-oˬ laˇ, na gaˇ-oˬ laˇ. Maˇ na yuˬ gaˇ maˇ na gaˇ k'o, dawˇ nyi tuˬ cawˬ naˉ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ ve awˬ lawn htaiˍ hk'awꞈ paˍ k'oˆ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn chi hk'a dehꞈ na g'a chehˇ-oˬ laˇ. Ngaˬ hui yaˇ cawˬ ngaˬ hui aꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan chehˇ-oˬ laˇ. Ngaˬ hui kaꞈ maˇ taˍ uiˍ yawˆ yan k'o lehˬ, awˬ baˬ hpawˇ tawˆ e k'o lehˬ, shu aꞈ k'awꞈ yawˆ yan tuˬ chi kaꞈ haˍ mehˍ le. Chi yoˬ, a yehˉ uiˍ jaˇ ve chi yaˇ G'uiˬsha shiˍ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ lawn hk'a dehꞈ na g'a tuˬ leh, G'uiˬsha maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ le chi yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui aꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ cawˬ. Yaˇ chi awˬ G'uiˬsha awˬ pa awˬ e hkawˇ g'a na yuˬ ve, g'a taˍ uiˍ g'a yawˆ yan piˇ ve, chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ cawˬ G'uiˬsha geh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ gaˬ la ve le. Oˇ hk'e teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ dawˇ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la ve le, awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ sheˍ le. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ ve yawˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ na yuˬ puiˉ ve Yaˇ hpu kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha htawˇ kaꞈ yawˇ na yuˬ leh, miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ pa ve hkawˇ kaꞈ yawˇ na yuˬ ve, Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, awˬ pa awˬ e hkawˇ na yuˬ puiˉ ve yaˇ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ, nawˬ ve kanˇ paˆ yawˇ hui hk'aw lo kanˉ te leh, yawˇ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ, nawˬ ve awˬ hk'aˇ hk'aw maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ g'uiˬ cawˬ law k'o, nawˬ yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu hteˇ leh yawˇ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ na g'a tuˬ awˬ pon, na yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ga laˇ sheˍ. Leh ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ na yuˬ puiˉ daꞈ ve hpehꞈ k'ai g'a tuˬ, leuˉ leh ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve cuˇ caˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, cuˇ caˍ awˬ hawˉ lo chehˇ leh cuˇ caˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ bon hoˉ bon naˬ htaˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ, ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ ga laˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui cuˇ caˍ awˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hawˉ hk'aw chehˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ hk'aw chehˇ ve cuˇ caˍ awˬ teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh na yuˬ tuˬ ve cuˇ caˍ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui ve cuˇ caˍ, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Hpu taˇ shaw ve caˇ laˇ i maˇ yaˇ nehˬ. ve kaꞈ muiˬ liꞈ 300 kawˇ shi teˇ.